head vaatajad! Miks peavad mõned lapsed ikka veel koolikiusamist taluma? Ja kuidas sellega võidelda? Tallinna uudised teisipäeval 21. septembril alustavad. Tallinn uuendab pakendipunkte. Oktoobri lõpuks saab pakendeid tasuta ära anda pea 500 punktis. Kui sul oleks ikkagi iga päev kodust välja astudes, oleks see pakendikonteiner nähtavas kohas, sa tead, kuhu seda viia, siis võib-olla see inimeste kasutus oleks siis suurem. Tallinna loomaaed kutsub täna ja homme vaatama 19. Matsalu loodusfilmide festivali uusi filme. Hit on iga film, mida inimene on vaatama tulnud ja mille üle ta rõõmu tunneb. Nii et need kõik, mida me näitame, on loodusfilmid. Kas kooli kiusamisest on üldse võimalik lahti saada või on see probleem, mille lõplikku lahendust polegi? Kümnete Tallinna koolide ja lasteaedade esindajad kinnitavad siiski, et kiusamist on võimalik ennetada. Kõik need edukad koolid ja lasteaiad osalevad programmis kiusamisest vabaks. Nende seast parimatest parimad olid täna kutsutud pidulikule vastuvõtule Estonia talveaias. Eestis on iga viies laps kogenud koolikiusamist. Sellel võivad olla pikaaegsed ja kurvad tagajärjed. Kiusamise peatamine on järjepidev töö, mille puhul oluliseks märksõnaks on ennetamine. Lasteaed on absoluutselt selline nagu rohujuure tasand, kus meie õpetajatena ja täiskasvanutena üldiselt saame juba ennetada seda, et üldse kuskil hakkaks kiusamise fenomeni tekkima. Me viime läbi karu koosolekuid. Igal lapsel on oma väike sõberkaru, õpetajal on suur sõberkaru ja läbi nende lapsed saavad rääkida enda tunnetest, õpetajad saavad neid natukene suunata, juhendada. Taanis välja töötatud kiusamisest vabaks programmi on Eestis rakendatud alates 2010. Aastast. Kalamaja põhikool võttis programmi kasutusele 7 aastat tagasi ning tänu sellele on suudetud ära hoida raskemad kiusamisjuhtumid. Meil on põhikooled, ehk siis kõik on seotud 1. kuni 9. Klasse ja algklassid ikka rakendavad, kasutavad neid materjale, teevad koosolekud, räägivad tunnetest, räägivad, kasutavad, lõimivad need erinevatesse õppeainetesse. Matemaatikas saab suurepärasel läbi tekstülesannete rääkida nendest väärtustest, eesti keeles jutustamine. Tänu programmile on lapsed õppinud oma kaaslasi lohutama ja teevad seda nüüd omal initsiatiivil. Kui näiteks koolis on kiusamisjuhtum, siis käsitletakse seda kui kõigi probleemi. Meie programmi A ja O 4 alusväärtust. Need on siis sallivus, hoolivus, julgus ja austus. Et kõik, nii täiskasvanute kui ka laste väikesed suhtlusaktid võiksid olla siis juhitud ja kantud nendest 4 põhiväärtusest. Just tänu sallivuse, hoolivuse, julguse ja austuse arendamisele on viimaste aastate jooksul kiusamine olulisel määral vähenenud. Eile õhtul jõudis Balti jaama ja täna väljus sealt Balti rong, mis sõitis ühe päevaga Tallinnast Vilniusesse. Sõiduga läbi 3 Balti riigi tähistati Euroopa raudtee aastat. Septembrikuu jooksul on läbi Euroopa riikide sõitnud ka rong Connecting Europe Express, mis homme Kaunasesse jõuab ja kohtub sealt Tallinnas startinud rongiga. Euroopa raudtee aasta algas 1. jaanuaril ning erilise tähelepanu all on raudtee transport, kui säästev, arukas ja ohutu transportiliik. Tallinn liigub rohelisema tuleviku poole. Olulisel kohal on ka kõige erinevamate pakendite liigiti kogumine. Kuigi linn tellis pakendipunktide uuendamise ja kaasajastamise juba mõni aeg tagasi, ei ole neid punkte haldavad ettevõtted suutnud endale võetud kohustusi täita. Hetkel tekitab Tallinna elanikes õigustatud nurinat olukord, kus mõnest pakendipunktist on konteinerid ära viidud ning uusi konteinerid toodud pole. Ja hädad seisnevad selles, et need väited on täna need, et nad ei ole suutnud saada konteinereid, on mingisugused COVID-iga seoses tarneraskused ja nii edasi. Mul oli möödunud nädalal pakendiorganisatsioonidega kohtumine ja nad lubasid jumala keeli, et oktoobri lõpuks on 471 pakendikonteinerid siis linnaruumis olemas. Üks 3 haldajast tootja vastutusorganisatsiooni OÜ tunnistab, et tehase tööjärjekorrast tingituna on tõesti tekkinud olukord, kus osad punktid on täitmata. Kuid nüüd on välja käidud ajutine lahendus.
Me oleme pannud seni ajutisi kaste nendesse punktidesse, mis on hästi populaarsed ja kus tuleb kõige rohkem inimeste kaebusi, et tahaks kasutada. Lisaks oleme me ka ainuke taskuste organisatsioon Eestis, kes pakub inimestele võimalust oma kodus pakendeid ära anda. Ja oleme kõiki tallinlasi siis taaskord üles kutsumes, et liituge palun selle teenusega. Tootja vastutusorganisatsiooni juhi sõnul on tekkekohal kogumise teenusega aasta alguses liitunud juba 70 kortermaja ja 170 eramaja. Ka puuduvate konteinerite märkamine näitab tallinlaste kasvavat huvi sorteerimise vastu. Jäätmete sorteerimine algabki arusaamisest, et see pole prügi, vaid ressurss. Ja kas sa sorteerite oma prügi ja sega jäätmeid? Ei. Aga miks mitte? Aga meil väike maja, mitte keegi ei tee seda, mis ma siis üksi teen. Mul nii vähe prügiga. Jaa, sorteerin küll. Kaua juba? Päris mitu aastat. Meil on kodu juures olemas suured konteinerid ja kodus on need väikesed, kuhu saab siis panna bio ja kuhu saab panna, ütleme, pakendid eraldi ja kõik niisugused asjad on ju norm juba tänapäeva. Oktoobri lõpuks peaks linnaruumis olema 471 avaliku pakendipunkti, kuhu saab tasuta ära anda segapakendeid, klaasi ning paperite kartongi. Sel neljapäeval saab Lasnamäe linnaosavalitsuse majas tasuta nõu õigusapteegist. Aadressil Pallasti 54 annavad tasuta õigusabi kõrgelt kvalifitseeritud spetsialistid. Vandeadvokaadid, notarid, pankrotihaldur, korteriühistute õigusnõunik, perekonnaõiguse õigusnõunik, töölepingualane õigusnõunik, tarbijakaitsenõukogu liikmed ja kohaliku omavalitsuse jurist. Eelregistreerimist ei toimu ning kõiki abivajajaid teenindatakse elavas järjekorras. Haaberstisse kerkib juurde kõrghooneid, mis ühtlasi muudavad Tallinna siluetti merelt tulijaile. Kinnisvara firma Endover alustas Rocca Towersi teises etapis kahe silmapaistva arhitektuuriga. 18 korruselise kõrghoone Rocca Tower 2 ja 3 ehitust, millega antakse tööd umbes 400 inimesele. Uute kerkivate tornmajade kõrgus on 70 meetrit merepinnast ning neis saab Haabersti linnaosa oluline maamärk. Siia tekib kaks 18 korruselist torni, mis saavad kindlasti Haabersti maamärgiks. Tõenäosus on suur selleks, sest nad on nii nähtava koha peal siin. Kas teie teate, kus asub Tallinna kõige vanem puukirik? Õige vastus on Liivalaia tänaval. Seal asub vastelt renoveeritud Kaasani kirik, kus tähistati just täna Pühakoja 300. aastapäeva. 21. septembril 300 aastat tagasi lõppes Põhjasõda ja samal päeval pühitseti ka kirik sisse. See on Jumalaema sündimise püha ning selle järgi sai pühakoda ka oma nime. Napilt oleks kirik oma unikaalsusest ilma jäänud. 1859. aastal kaaluti selle lammutamist ja kivist ülesladumist. Nüüd on aga see Tallinna vanim säilinud puukirik. Mis oli suur üllatus minu jaoks ja uurijate jaoks, et just selle viimase restaureerimise käigus oli avastatud väga palju originaalsed seinemalingud ja isegi seineplafoon, mida ei teadnud mitte keegi. Kõige suurim töö oligi seda interjööri viimistus. Для людей это действительно вот такое знаковое событие, потому что он был в плачевном состоянии и вдруг вот сейчас возродился из того состояния плачевного, в каком он находился. Tallinn toetab kirikute renoveerimist igal aastal mitme miljoni euroga. Projekti nimetus on Tallinna kirikurenessaans. Tallinn on väga suures mahus panustanud just meie kirikutesse. Ja ma usun, et see on õige samm, sest see on meie ühine kultuuripärand, see on meie ühine linnapilt. See programm on enda õigustanud ja ma usun, et me jätkame sellega ka järgnevatel aastatel. Tallinna suurematest kirikutest ootavad põhjalikumat uuendust veel Oleviste ja Toomkirik. Matsalu loodusfilmide festival jõudis Tallinna. Täna ja homme õhtul saab Tallinna loomaaias vaadata festivali kaasa haaravaid loodusfilme täiesti tasuta. Tallinna loomaaed kutsub täna ja homme vaatama 19. Matsalu loodusfilmide festivali uusi filme festivali külalis linastuste raames. Näitame me Matsalu loodusfilmide festivali filme, nii et praegu on 7 tükki, mida me siis oleme välja valinud koostöös Matsalu loodusfilmide festivali inimestega ja need on meil võimalik siin ära näha nende kahe päeva jooksul.
No mis filmid need täpsemalt on ja mis see selline võib-olla selle festivali hit on? Kuna ma ise festivalil kohal ei ole käinud, siis hit on iga film, mida inimene on vaatama tulnud ja mille üle ta rõõmu tunneb. Loodusfilmide seansid Loomaaia auditooriumis on tasuta, kuid Loomaaia külastamiseks tuleb osta pilet. Lisaks avatakse homme õhtul fotonäitus 30 aasta kaunimad loodusfotod Ungarist. Siin minu selja taga on tõesti nüüd praegu väike valik veel sellest näitusest ja ka seest kõige kuulsamad tööd. Ja näitus ise on siis Ungari loodusfoto 30 aasta paremad pildid, mis on siis välja valitud sealsel loodusfotovõistlustel. No need on päris kuulsed, et mina teisi küll ei tea, aga neid jäneseid ma tean. Mis jänesed on üle maailma võitnud päris mitmel võistlusel auhindu. Samuti see konnade pilt on valitud maailma pressifotonäitusel looduse kategoorias võidupildiks. Ja vast kõige kuulsam pilt on nende roheliste sipelgatega siin kõrval. Et see on siis aastast 2010 valitud maailma parimaks loodusfotoks BBC loodusfotovõistlusel. Kuigi ametlikult saabub sügis homme, on sügisilmad juba ammu kohal. Kohe lähipäevade ilmaprognoosist täpsemalt. Eeloleval ööl on muutliku pilvisusega ilm ja võib vihma tibutada. Puhub valdavalt kirdetuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 3-4 graadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega ilm ja võib vihma tibutada. Õhutemperatuur on 9-11 graadi. Ööl vastu neljapäeva on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 3-6 graadi. Neljapäeva päeval pilvisus tiheneb, aga ilm püsib veel sajuta. Õhtul hakkab vihma sadama. Temperatuur on 10-12 graadi. Reede öösel on pilves ilm ja sajab vihma. Õhutemperatuur on 5-8 graadi. Reede päeval on enamasti pilves, aga olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 10-13 graadi. Tallinna uudised lõpetavad. Need olid suve viimased uudised. Homme algab sügis ja loodetavasti algab ta autovabalt, sest homme on ka rahvusvaheline autovaba päev. Ilusat õhtut ja kohtumiseni!